Bekasi. Rangkaiannya hanya sampai stasiun Bekasi jalur 1. K502 di jalur 1 Singapura Boyan 5 ditinggal berangkat. Di Porong 3 bagi penumpang dengan tujuan Bekasi sampai dengan Cikarang, silakan tunggu di dalam jalur 1. Tersedia tujuan ke akomodasi Manggarai merupakan jalur gas berbagai terminal. Hanya bisa Anda melakukan pelajaran dua stasiun via Manggarai. Maksudnya sekali pada mobil perjalanan kedua, siapkan mengingat berangkat jalur 2, ditingkat berangkat kembali. Selalu berhati-hati melakukan perhatikan